Já, núna þá ætlum við að taka fyrir afleiður af lograföllum eða logarithmic functions á enskunni. Og við vitum það að lograföllin að þau eru andhverföll fyrir vísisföllin, þannig að þetta tvennt er nátengt. Nú ég ætla að teikna þá upp graf fyrir lograföll og þá myndi það einfaldlega vera þannig að logrinn af einum, hann er 0, þannig að þessi föll að þau liggja öll í gegnum punktin 1,0. Nú ef við erum að taka logra með grunntölu sem er stærri en 1, sem geti verið eitthvað eins og til dæmis logra með grunntölu 2, að þá vitum við fyrir logra með grunntölu 2 að lograinn af tveimur að hann er þá 1 og svo kemur lograinn af fjórum að hann er þá 2. Nú hérna fyrir neðan lograinn af hálfum að hann er þá mínus 1 að því að hálfur er 2 í mínus fyrsta. Þannig að þá fáum við punkt hér, hálfur koma mínus 1 og allavega að þá er fallið sem sagt lítur fallið svona út þegar grunntalan a er stærri en 1. Ef grunntalan er hins vegar þannig að hún er minn en 1, segjum við tækjum hana sem hálfan, að þá getum við sagt að hálfur er þá hálfur í fyrsta veldi, þannig að þá myndi lograinn af hálfum með miðað við grunntölu hálfur að það myndi vera þá plús 1. Og það liggur áfram hérna í gegn. Nú ef ég ætla að skrifa 2 sem veldi af hálfum, að þá er það hálfur í veldinu mínus 2 og allavega er það þannig að þessi gröf þau líta öll þannig út að þau eru hérna eru svona fallið er stöðugt minnkandi í staðan fyrir að vara stærri en 1 þá er það stöðugt vaxandi. Þannig að þetta er ef a er minni en 1 en að sjálfsögðu að þá er a pósitíft. Nú formengið í þessu tilviki fyrir lograföllin, domain af f, að það er þannig að við getum bara sett inn positífa tölur, þannig að það myndi vera r plus, en varpmengið að það er þannig að við getum fengið út hvaða tölur sem er, þannig að varpmengið er r. Ok. Nú við getum skrifað niður hérna logra reglurnar og haldið þeim til haga. Já, að þær voru sem sagt að ef ég tek logran af margfeldi x sinnum y að þá get ég tekið logran af hvori fyrir sig og lagt á saman. Þannig að þetta var ein
grunnreglan. Ef við tökum logran af x á móti y, að þá er það sem við fáum, það er mismunurinn á logranum. Nú, ef ég tek logran af x í veldinu y, hérna, að þá margfaldast logran af x með veldisvísinum, þannig ég fæ y sinnum logran af x. Hérna. Og síðan höfum við reglu fyrir því hvernig við getum skipt um grunntölu og þá gagnast okkur það helst að við ætlum að taka einhvern logra og umskrifa hann til þæginda með því að nota náttúrulega logran, að þá er þessi regla þannig að logri með grunntölu a, hann er bara náttúrulogrin, legi logrin af x og deilt með náttúrulega logranum af a. Og þið gáðu það því að þessi logri af a, að það er bara einhver föst tala. Ok, nú, þá komum við að því að skoða þá afleiðu af svona lografalli og þar þarf ég í rauninni bara að slá fram grunnreglunni fyrir þetta. Og grunnreglan að hún er að ef ég diffra lograffallið, náttúrulega lograffallið, að þá er afleiðan af því að hún er bara 1 á móti x. Það er að segja mjög einfalt fall og þetta setji ég þá bara fram án sönnunar. Nú þá kemur spurningin hvað ég myndi fá ef ég væri að diffra logra með einhverju annarri grunntölu. Þar sem ég væri að diffra logra með grunntölu a, að þá er hentugast að sjá það út með því að umskrifa logra með grunntölu a samkvæmt þessari reglu sem við vorum með hér, lograreglu. Þannig að þetta er þá bara afleiðan af loga a af x, það var bara ln x deilt með ln a, svona. Og ln a er bara fasti, þannig ég get tekið þá út fyrir hérna 1 á móti ln a og það er það sinnum afleiðan af ln x. Svona. Og svo diffra ég bara ln x samkvæmt reglunni sem ég hérna stóð, þannig þetta er 1 á móti ln a. Og logrin af, nei, afleiðan af ln x er 1 á móti x, samkvæmt reglunni. Þannig að þá er þetta komið, þetta er 1 á móti x sinnum ln a. Og við getum skrifað þetta þá niður sem reglu að dx af logra með grunntölu a af x, að það er bara 1 á móti x sinnum fastin ln a. Nú, þá getum við tekið einhver dæmi um þetta og við getum tekið sem
dæmi að við vildum diffra logra fallið með grunntölu 2 og þá getum við sett bara beint inn í regluna sem hérna fyrir ofan þar sem grunntalan a og hún 2 þannig að þetta þá ekkert annað heldur en bara 1 á móti x sinnum ln af 2 Nú við getum tekið annað dæmi fall sem við getum rekist á. Það f af x jafnt og x sinnum ln x. Og þá sjáum við að þetta margfeldi tveggja falla x sinnum ln x þannig að við notum diffrun á margfeldi diffrun þetta sem margfeldi og þá fáum við að afleiðan hún afleiðan af fyrra fallinu sem x sú afleiða 1 og sinnum seinna fallið ln x og plus og x sinnum afleiðan af seinna fallinu sem ln x og sú afleiða 1 á móti x þannig út úr þessu gefum bara ln x og plus 1 Nú við getum tekið annað dæmi ef við hefðum annað fall hérna gfx og það væri ln af x í öðru plus 1 hérna að þá þetta samsett fall ég seti inn x og reikna fyrst út x í öðru plus 1 og sting svo útkomuna af því inn í ln þannig að við beitum keðjureglu hérna þannig að og þá erum við einfaldlega að finna g diffrað af x Nú ytra fallið sem við erum með það logra fallið og þegar við diffrum logra fall fáum við 1 á móti x þannig að í þessu tilviki þetta 1 á móti öllu þessu sem við erum að taka logran af það að segja x í öðru plus 1 svona og sinnum svo að við erum að diffra innra fallið sem x í öðru plus 1 og það gefur okkur bara 2x og ef við setjum þetta upp á eitt strik þá erum við komið hérna 2x á móti x í öðru plus 1 svona nú ég ætla að láta þetta duga svona sérstaklega diffrunin á logra föllunum en við komum til með að rekast á þau auðvitað út allt í dæmum sem við reknum í framhaldinu. Takk fyrir.